Blagosloven Isus i Marija, to je naš hrvatski najstariji pozdrav. Uzdravlje domaćine i sva braća okolo sideća koji se očima gledamo i ustima ljubimo. Ljubili se i ne mrzili se, mnogo lita i godina, iz ove čaše uzdravlje vaše najprije gosta, a vami šta osta, a obično ostane od šake do lakta. Ispred kuće vam dugi dolovi, po njima pasli rogati volovi, uštali vam marva rogata, a u kući dičica kurata. Iza kuće vam drvlje i kamenje, malo dalje burad i jasenje, a u kući zdravlje i veselje. Pčelice vam prikrivale sunce, koze vrane prikrivale strane, a jarčine brda i doline. Bog te sačuva, tisna mosta, pijana gosta, brkate cure, vratničke bure, krnjava lonca, zla gospodara, veliki daća u srani gaća, čorave planinke i poprljiva gosta. Ko ti je prijatelj neka i ostane, ako nije, Bože ga okreni. Ako se ne bude ti okrenut, Bože mu daj lojane noge i voštanu glavu, pa kad se kvatri primaka, vaš se rastopio, izaša vanka, psi ga pojili, a mi zdravi i veseli bili. Bog i tvoj godovnjak nek te čuva, tisna klanca, mršava prasca, pratarske kletve, popovske osvete, duboke grabe, čokeljave babe, konja bosa i čovjeka ćosa. Uvijek ti dobro bilo, sa sitim kusa, šćoravim dilio. Bile ti se izjanjile ovce, bisni pasi izbucali doce. Kud god poša, s najvećim tovarom doša. Kad kosom kosio, sve kose nadkosio. Kopači ti pete motikama ne stukli, suci ti gaće rad poreza ne slukli. Bio prvi na ilu i prvi na dilu. Kad te žena vagala, muškost te ne izdala. Mesa io kad god tio, pucao zdravlja mi od slavlja, pijući zate, domaćine, prijatelju, brate moj, a ti od vina, piva, od gra eksplodira. Živili, pijte svi, Mila će do dna.